Bun. Eh, cantik nah istri bang pagi ko, ah. Iyolah, Bang, harus cantik. Pai kama? Ndak ado doh, pai manungguan abang pai karajo. Ma kopi yo? Ma, Kak? Kopi? Ya? Kopi a yang Bang cari ko? Minum pagi kopi. Lai Bang agiah pitih balanjo tu mintak-mintak kopi, Bang, pagi-pagi. Dulu saminggu sudah baralek lo, jam 4 subuah bajagoan, Bang, untuak minum kopi. Kini lah nak tabana lo matoari ciek lai nak nampak kopi dah. Dulu katiko abang maagiah pitih balanjo banyak. Kalau kini pitih balanjo yang Bang agiah tu saketeknyo tu ndak minum kopi pagi awak lai doh. Ko rondong patang pagi lah kah? Iyo. Kuih si Yun. Tapi pitih balanjo ndak ado Bang agiah doh. Makan se lah yang ado lai. Lah iduik Bang lah paik, tambah lah paik dek karondong. Mangeluh-ngeluh je, Bang. Di mama iko ko muncuang Bang tu beko lai ko, ha? Makan se lah yang ado lai. Kalau nio makan kue, ah, agiah pitih balanjo banyak-banyak. Kuek mancari. Pilih Bang agiah pitih patang ko. Patang bilo? Bara tu, 23 ari kini lah. Bara yang Bang agiah tu nyo? 85 ribu tu. 85 ribu, a yang ka dapek tu, Bang? Kini balanjo sagalo maha. Patang siko liak. Hah? Untuak bisuak pagi. Lah abih nak timpuluah. Capek lah, patang siko liak. Lah, pai karajo lai. Ko untuak bisuak pagi. Iyolah, Bang pai karajo ciek lu. Ha, deh. Cari pitih banyak-banyak deh, Bang. Dah, Bang. Masak, masak sendiri. Cuci baju sendiri. Oh, tu a maksud Bang lagu muda itu tu? Nah, nah, nyanyi, Dek. Ndak dianggap dek doh yo. Eh, manga Bang ko? Ado sarok, Dek. Ado sarok, kecek sarok wak ko lah. Dek, rancak-rancak. Dek, tugas abang udah siap. Tu baa, Bang? Lontong abang mana? Lontong. Eh, lah bali kalua, Bang. Lah nampak dek sadang manga ko ah. Adek sehari-harian habis main HP aja. Kan ado untuangnyo ko, Bang. Tabali make up mah. Abang belum makan dari pagi tadi ni, ha. Alun makan? Tu a peduli adek samo abang? Abang se ndak magiah pitih doh. Mintak makan lo. Lah bang tolong ko, ah, nyapu rumah. Cuci baju. Cuci piriang. Adek main HP ado manfaatnyo, Bang. Ndak samo kayak abang doh. Yo, tapi abang baru di-PHK lu, Dek. Ndak tahu dek adek kanai PHK atau indaknyo, Bang, doh. Tu jo abang makan kini ko. Bang pai carilah kalau lapau tu ah. Dek maleh masak mah. Pitih ndak diagiah. Sagalonyo ndak ado. Dek PKP tu yo. Maleh masak. Masalah se dek bang mah. Lah bang cari makan lua leh. Pailah bang, pailah. Samak lo dek mancaliak bang. Karambia? Tu, baa karambia tu, Bang? Pi abang baliak ambiak karambia ko, aku bak lah. Baa kok cah, Bang? Tu sia abang suruah lah. Baru abang. Tega abang nyuruah cah. Tapi cah bini bang sorang nyo. Bini satu-satunyo tu cah yang ubak karambia bang. Kalau lecet kuku cah baa? Cukuiklah kuku baruak Bang se nan lecet gara-gara mamuta karambia. Tu baa lai? Abang ubak? Iyo, Bang, ka lah ubak. Ayolah. Buek gulai beko yo. Deh. Gulai lamak ah. Iyo, apolah kuku apan karambia tu lo. Kubak tu kuku atau buek santannyo kali? Buek santannyo sakali. Jadi, gulainyo abang lo buek? Iyo, beko tunggu di meja makan yo. Abang ko pik urang kepala rumah tangga, karajo ambiak karambia ko ha. Tu a lo salah Bang yang manolong mambuekan tu? Alah abang karajo di lua, abang lo karajo di rumah. Tu samo jo indak jo nyo. Tadi Ica lah maurus anak, lah manyapu rumah, lah mancuci, mancuci piriang, panek. Yang ambiak karambia sia? Baru abang. Tu? Ndak abang doh kan? Ndak. Ya udah, abang yang buek gulai berarti. Model tu ya? Yo. Eh, Des. Santai mah. Iyo lah. Lah makan ya? Putiah bibia ah. Lah kaampek kali awak makan kamari tadi ngah. Pasai wak rumah tu, samba-samba ayam panjang se, ayam dagiang, itu-itu samba tu. Lamak bana nah. Istri cantik, mertua kaya. Mano itu cari bini? Tu lah duduak-duduak bodoh sen siko lah nak. Be nunggu-nunggu kawan ni base camp ya kah, ha? Sehat nampak, Bang? Apo sehat? Lah pado kaki gua dek bajalan kan. Ha. Tu lah, Bun, ah. Abon. Ya, tadi nunggu di base camp lai. Kalau awak, eh. Ku dek ah, palo, Bon, lah bangkak-bangkak ah. Weh, iyo mah, Bon. Apo kanai sapu rumah deh? Keko kanai sapu gua. Ya. Kau nak kanai sapu deh kah? Kau kanai batu lado nanti. Ang, jan bagarah-garah jo, Bun. Serius. Itu bini dia si Raisa sadang nyapu-nyapu di ateh silalianyo kan. Ah, malayang sapu dia tu ah. Manyapu ya? Ya. Silalian. Wih, kadang tinju bangkak siko ha. Wah, wah, wah. Nameh kanai sapu gitu tu. Tu carito Rabun, tu carito urang sisuak nah, carito lamo nah. Kecekan se lah. Kanai bae di bini jo sapu ke. Ah, tu aluihnyo nah, aluih. Dipaluihnyo model tu gitu ah. Kan jaleh. Silalian ado sapu. Ya. Iyolah, kuah. Uban dek kapalo, bah. Bacok jak, Bang. Baruak nak ambiak karambia, inyo lah bapikia nah. Tumbuah uban dek kapalo. Ah, bawah duduak lai, bawah lai. Tak meh lah tu. Nyo maleko pun nah. Ko agiah nasihat lah. Awak sabagai laki-laki ko ah. Nak bia. Iyo. Di kaka tu awak partamo nah, Bun. Tu baru bini awak. Nah, jan sampai lanteh-lanteh bini ka awak. Awak kapala kaluarga. Awak nan kecek awak, Bun ah. Dak buek kopi awak. Langsuang dibuekan kopi. Buek nasi goreng dek. Dibuekan nasi goreng langsuang lah. Oh, itu awak. Tapi awak nan mancari pitih. Kulun sore ari lah ampek kali makan. Ha. Awak lah bosan rumah kini nah. Iyo samba rumah, ayam, dendeng, ikan. Apo lah makan ka? Lah. Dong. Cok pacah-pacah lah bibia. Jan baduto eh. Baduto je lah nah. Iyo kawan ko ah. Alun makan, Bon? Alun. Nah, kan jaleh. Nyo jujur tu keperluan. Lah. Di kadai dek be, minum ngopi lah. Ko bali nasi ah. Bayar deh. Tanang sajolah. Kan kanyang-kanyang sinan deh. Deh. Tapi kawan tu ada. Dah, Abon, Rabun. Malang banget nasib kamu. Ka pangkak kapalo kau, Bun. Awak kok itu bini awak cari sinan, Bun. Cari nan lain. Jatuahlah harago diri gara-gara tu. Awak bujang. Banyaklah nan putiah pado nan itam lai. Bagus. Iyo ka pacaran Yuni lai? Ndak ado doh, Yun. Tu tadi sabanta kau mangecek. Ndak ado, tu bagarah-garah no, Yun. Ndak ado bagarah tadi untuak tu. Yun, ampun. Iko nan niat dek Bang, ya. Ampun, Yun. Ampun. Capek pulang. Capek. Tu nan nomor satu di kaka tadi deh. Wak pulang lah deh, Bun. Wak nomor duo lah nyo. Asam, di ma sok muncuang uda tu beko, ha? Eh, uda yo ado. Tapi abang tapai karambia, Kak. Kok yang lain tu baruak se mambaok ka rumah, kan? Abang baruak bisa digulai ni. Jigok lah. Taben badan lai. Tunggu lah cempreng, wah. Deh, mah jigok, mah nyangguik. Umpan lah banyak tu, ha. Aku lah nyo pikia ko lah. Nak maambiak karambia baruaknyo. Ah, lah bapikia doh. Aduh, rabun, rabun. Aduh. Galak ko.